Arhuba, Eqdeq yarkmr lafkhoer, Aqdamq-awr Erwaq Aqda Miqyaer nae tiqkawv lawr jawr-eu gar yamawr-eu mae. Miqyaer-euq baoq baqdanae yarkmr yarkmr lafkhoer, noeqshaq-eu jeq maqjav, khanqlanr-eu jeq maqjav, guv-eu jeq maqjav, ngoer-eu jeq maqjav, laqkhaq caer-eu jeq hawr nuisar of-eu jeq taef byan-eu, muiqshawr-eu jawrduq tiq hmq, yawtsaq yawdawr-eu jawrduq tiq hmq pyeuf mae. Teu lafkhoer nae tiqhaeq keuvlar nar-aq, Miqyaer dawqkawq-anr leur nae, Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni, tsawrhaq Aqdamq-awr Erwaq iqbax janr-euq mae. Iqbax urlar shaw-awr nae, aqyawfnyaf muiqshawr-eu jawrduq naeq-aer maqpar geur-euq mirnae, Eqdeq yarkmr lafnyir bi taedov-euq mae. Ghoergaq lafkhoer aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur. Arhuba, Aqdamq-awr Erwaq smq ir-euq muiqshawr-eu jawrduq, byankuf-eu jawrduq, noeqshaq maqjav, khanqlanr-eu maqjav, pyaqgawr nargawr maqjav, guv-eu jeq maqjav, yawqjeq navluf byankuf-eu jawrduq ir hmq, iqnan Aqda Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqduimaf-anr parbi kuf laf-euq mae. Aqmeq. Arhuba smq khawf nae iqbax tiq hmq baqdanae yarkmr lafnyir ya ir-euq mae. Yarkmr lafnyir ya ir-euq khoer-aq, iqbax-euq baqdanae mae. Teumirnae iqnan Aqda Miqyaer teu aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu baqdanae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef ghae-eu Yeqsur Kali bi oe nae iqbax ir hmq bi tsiqshawr le-euq mae. Iqbax ir hmq tsiqshawr ghaq nar-aq, aqduimaf yurgeuf nya-euq nar-aq, aqduimaf hageuf nya-euq nar-aq, Eqdeq yarkmr tiqpov parya ghofler-eu mae. Aqmeq. Noeqshaq maqjav, khanqlanr-eu maqjav, laqkhaq caer-eu jawrduq, nuisar of-eu jawrduq, byankuf-eu jawrduq-anr bae tiqpov parya ghofler-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur Kali aqyawf oe-eu ghaq, Aqda Miqyaer nae khaernaeq le-euq ghaq, nawr Kalizaq deuq-anr taef kakhof ir de laer maqaer taq. Nawr khofdawq yaqlanq-anr taef kakhof ir de laer maqaer taq. Yanrsanrkhof lafkhoer nae maqtaf aqyawf oe-eu ghaq, aqyawf oe-eu ghaq aqduimaf tsawrhaqzaq iqbaxzaq heu dawqtawvluf-anr kakhof le-eu laer oe-euq jeq pyeuf mae. Aqmeq. Garkawv teu aqgar yamawr nga laer aer-eu nar-aq, Rawrma sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 8-aer nae 11 keuv gui ka ghae nar-aq, garkawv teu yawduq duq laer mawrlar-eu mae. Yeqsur Kali oe-euq yanrsanrkhof nae maqtaf-eu mirnae, yanrsanrkhof lafkhoer nawr jawr nae, yanrsanrkhof lafkhoer nawr sharnoeq haw-awq. Yanrsanrkhof-aq yawmuiq mae. Armyav jeq awq jav nga lawr, gawqdoeq yaqlanr jav, paersir yaqlanr jav, aqkaq lawr cif tawq jav, nar aqduimaf lawrlaf gaqlaq-eu yanrsanrkhof jir hmq jav nga lawr, nar pali su awq jav, tawvlawr ghae dawqtawvluf gar haw ghae ngae, yanrsanrkhof-aq yawmuiq jeq mr-aq de laer aer mae. Maqmuiq jeq taqmr laer aer mae. Tawrni yawmuiq jeq-anr maqcaw tae coer-aq aqdui tsawrhaqzaq caw tae deuq maqmuiq-aq. Maqmuiq jeq taqmr laer aer ngae mr dzeur taq shaw. Yawmuiq jeq mr-aq de laer aer ngae maqcaw tae coer-eu mirnae, Yeqsur Kali teu mawrnya-eu mirnae tsawrhaqzaq iqbax nae maqbuq ir nya nga laer siqnya-eu mirnae, iqbaxzaq har ngeur-eu gharduq aqyawf oeka jeq pyeuf mae. Iqnan yagaq nar-aq, dawq heu-aq ngaq-euq dawq maqngeur. Dawq heu-aq Miqyaer nawmaf-anr ngaeqluf dawq mae. Ngaq-euq ghawrmawr-anr aqyawf zmq-anr nae, ngaq-euq maeqboeq-anr aqyawf zmq-anr nae, ngar kakhof jeq duq shaw-euq mirnae. Teumirnae iqnan nawmaf-anr bi gaq lar-eu teu-aq, nawmaf-euq khoertav aqyawf guiqlanq bif mawf-eu baqdanae, mq khoertav bijawr lar mawf-eu baqdanae, siqbuir lanma-anr maqbi ir mawf-eu baqdanae, ngar duq shaw-euq mirnae ngaq-euq ghawrmawr zmq-anr nae nawmaf-anr ngaeqgaq luf jeq pyeuf mae. Iqnan keuvni bidaef bijawr luf laer aer-eu taq, aqyawf jawrgar bi of lar mawf-eu mirnae iqnan keuvni yadaef yajawr luf jeq pyeuf mae. Teumirnae, teu garkawv Rawrma sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 8-aer nae 11 keuv-eu jeq aertaq nga aer nar, yawtsaq yawdawr aer-eu jeq-aq nawq-euq dawqpae jav-eu mae laer, nawq-anr pae duidui mae laer aer laf. Nawq-anr pae duidui mae laer aer-eu mirnae, garmanr kaq gar pov-ir maqya. Khoerbav jav mae, gar jav mae laer yurlaq-ir maqya nga. Aqjeq mirnae nar maqjav-euq mirnae, khoerbav maqjav-eu mirnae lawr, garmanr kaq gar maqjav-eu mirnae, aqgar jav nga aernar, nawq-euq nuima lafkhoer khawf nawq-euq maeqboeq lafkhoer jav-eu taef mae laer aer laf. Aqduimaf lafkhoer par jav-eu mirnae, aqgar garmanr kaq gar par pov laf-aer par yurlaq nya-ir lawr. Aqduimaf lafkhoer javluf mirnae nawq-anr pae duidui mae laer aer-eu teu-aq, byankuf lar-eu beu. Aqjeq aermawf nga laer aer-eu nar, nawr-aq nuima lafkhoer jan nar-aq, Yeqsur Kali nae aqyawf darkawq lafyaq tavtav aqcawq nae bi tafsaef, aqcawq nae bi taf-anr nae, aqyawf kamq shir naeq-awr nae, smq nan aqyawf nan-anr ghofdaef lar-eu gar nawr jancoer nar, nawr jancoer nar, nawq-euq iqbax dawqtawvluf, maqtsaq maqdawr-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf tsiqshawr naeq-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Teu nuima lafkhoer jav aer nar teugar jan gar aer taef mae, jancoer gar aer taef mae. Nar khaqmae nae ya hageuf coer nga. Khaqmae nae aqjeq hageuf-eu laer aer-eu nar, aqduimaf gharduq darkawq lafyaq laftav kamq shir nae, teunavni shaqshaq-aer aqyawf-eu daefzir nae par nae aqdui-anr yeurcaev taq-euq baqdanae, Sanqpaq-or, Yeqsur-or, nawr-aq aqdir aqmar kakhof ghaq geur nga laer, nawr khaqmae nae maqhageuf coer ni, dawqteu dawq maqaer dov coer ni teunav nar kan nya lor. Maqhageuf geur ni teunav nar nuima zif le lor. Aqyawf-aq, aqyawf zirdanq-anr nae aqdui gharduq kakhof naeqlaf baqdanae, nymr mirtsaq khoertav pyeuflar-eu jeq maqmuiq maqjaq-eu, mirluvluv maqaer, ircuf danqpymq maqaer, lawrlaf pyaqgawr nargawr maqaer, aqyawf ghoe nae shar-eu nar, aqyawf maqlavbuq naeq laer tiqjeq maqjav mirtsaq khoertav khawf nae. Aqkar ba, aqkar karzir mq khoertav bijawr lar-eu gharduq, siqbeur lanma maqbi jawr-eu gharduq jir ni, aqyawf buq-ir jeq bifnaeq-awr nae aqyawf kakhof naeq-eu laer aer-eu-aq, heuzir taef maqngeur ni aqkar karzir keuvni kakhof naeqlaf-eu mirnae, kakhof jeq byankuf-eu bifnaeq kuf-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae aqyawf-anr jan nae hageuf coer mya laer, aqduimaf nuima lafkhoer jan coer mya laer hageuf coer mya laer aer-eu nar, yawsanr khof garkawv aer maqngeur, yawsanr khof haw teq nae aer maqngeur, yawsanr khof-anr ngaeq teq laer aer maqngeur. Yawsanr khof-aq aqduimaf mqbya lar nar, mqcif ngae keuvni, ngar maqmuiq jeq maqmr laer, ngar aqcawq-anr jaqmyawf maqmyawf laer nuima maqpaer laer, arnavni gharduq nae mr khawf nae, laejae khawf nae, mqcif ciflar ngae, aqduimaf sawr hawsher, maqmuiq-eu jeq iqbax mr-eu jeq-aq myaqjeq-a kanr jeq-a. Teumirnae tsawrhaqzaq maqcaev dzeur coer-a. Yawqha yawqha shawr paq-aer maqmr nya. Yawqha yawqha yawtsaq yawdawr lafkhoer maqdaef nya. Teumirnae aqduimaf maqdaef nya maqmr nya-eu mirnae, mrnaeq laf ghaq-anr bae jan-euq nar, janrnaeq laf ghaq-anr bae jan nae hageuf nar, yawawq awq laer bifnaeq aqyawf. Yawawq-eu mirnae arpoeq maqbaw nga laq aernar, pyurshuir bif-ir nae maqyeur caev nya. Aqjeq maqyeur caev nya nga aernar, pyurshuir heu nae iqbax maqyeur dzae nya-eu mirnae maqyeur caev nya-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae jan nae hageuf coer mya, ghovshaw lar mya laer aer-eu nar, iqnan ngaq-anr taqhaw, nawq-anr bi gaqlar-eu taq Miqyaer nae nawq-anr aryamq tsaq-eu mirnae, nawr aqgeujeq yawsanr khof lafkhoer jawr khawf ni nawr hageuf nya mae. Aqduimaf aqkaqzaq khoertav jir laqkhaq caer-eu nuisar of jeq Miqyaer bif dur taq-euq mae. Teumirnae kakhof nya-eu aer ghaq Yeqsur Miqyaer tiq ghaq maqnar maqjawr-a. Nymr ngar aer Yeqsur Miqyaer teughaq nga laer ma aqduimaf arbar lafkhoer mawrlar-eu, mawrkawr lafkhoer mawrlar-eu Yeqsur teughaq maqnga. Aqyawf nga laer ma-aer saflar taef-a, saflar taef-a, saflar-anr bae sarjax zif ni ya jan laer aertaq-euq mirnae, teumirnae aqyawf mirtsaq khoertav oe nae mq khoertav aqyawf davler ngae lawr, uqdavler ngae lawr laq, shirsanr ghaqler nae aqyawf mq khoertav davler ngae, aqyawf shaqjir aqyawf shaqyoeq dawqtawvluf aqyawf pir nae uqdavler jir-aq. Teumirnae mirtsaq khoertav jav yaf-euq ghaq, aqyawf-euq tsawrmyanr maqnar maqjav yaf. Tsawrmyanr teu hmq-anr bae aqdui ghoe nae-aer, ngar mq khoertav uqdavler shaw nar, nawmaf gharduq yawmuiq mae laer aer-eu laf. Yawsanr Miqyaer yafkale mae jer. Yawsanr Miqyaer yafkale nar, ngar aqjeq mr yaf-euq ngar aqjeq aer-eu kakhof jeq jawr ghae laer nawmaf-anr panmaeq laf taef-a laer aer-eu khoer, iqnan aqduimaf-anr toeqtsuif lar-eu teu-aq, Yawsanr Miqyaer toeqtsuif lar-eu baqdanae mae. Teumirnae iqnan nawr ghovshaw lar ma laer aer-eu ghaq, ngar maqbif nya nya kakhof jeq aer-aq, tiqghaq maqbif nya tsawrhaqzaq aer-aq, aqsur bifnaeq nga aernar, Yawsanr Miqyaer toeqtsuif nae Aqda Miqyaer tiqghaq maqnar maqbif naeq nya. Aqduimaf-euq Miqyaer tiqghaq maqnar maqbif naeq nya. Teumirnae ghovshaw lar-eu mya hageuf mawf mya aernar, ngaq nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw lawq de. Ngar aer lof-aer aer caw lawq. Teu-aq yawsanr khof garkawv aer maqngeur. Aqduimaf nuima lafkhoer kakhof jeq yawduq biduq lar-eu gharduq, ngar shirnav mq khoertav jawr ma laer aernya-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer bae hageuf taef le. Teumirnae ngar aer jeq, ngaq nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw lawq de. Uqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya. Nawq nae biflaf kakhof jeq-anr bi ghovshaw naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Or Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-anr hageuf ma. Nawq-anr jawrduq bif ma. Nawr-aq aqli bar gharduq mirtsaq khoertav oe haw, shaqzanq mr jeq dawqtawvluf, aqli yakamq-eu maqmuiq maqjaq-eu jeq, jaqgawr nargawr dawqtawvluf-anr nawq nae mrdan naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Darkawv lafyaq laftav ciqceuq gar yadaq deuq yawqghaq nav-awq. Yaqkhaer zaq gar yadaq-eu jeq pyeuf mae. Aqli-euq maqmuiq maqjaq-eu jeq, yaqkhaer zaq-eu jeq dawqtawvluf-anr nawq nae mrdan naeqlaf-euq baqdanae guiqlanq huiqmya. Darkawv lafyaq laftav kamq shir-awr, smq nan aqyawf nan-anr ghofdaef lar-eu garkawv-aq, shirluf-eu iqbax lafkhoer nae aqli-anr tiqpov parbi ghofdaef lar-eu mirnae, nawq nae bi ghofdaef lar-eu mirnae guiqlanq huiqma. Or Sanqpaq Yeqsur-or, aqli nuima lafkhoer nawq-anr jawrduq bif ma. Nawq-anr hageuf ma. Nawr jawrle yawq, nawr uvle yawq, nawr uvlanr naeqlaf yawq. Nawr-aq Sanqpaq mae. Nawr-aq aqdirma daefluf-eu Miqyaer mae. Nawr-aq Aqdirmar kakhof nya-eu ghaq mae. Nawq-anr taef uqduq tanq hawr, nawq-anr taef yawqnavluf ghoe-eu nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf pyeuf-eu ma. Aqli nuima lafkhoer yawqjawr navluf nawq-anr kur hawr, nawr-anr taef uqduq tanq ma. Or Sanqpaq Yeqsur, guiqlanq huiqdui dui mya. Aqmeq. Aqdirmaf teu hageuf ghaq nar, ngar aqgeu ngae shir khawf nae, aqgar shir khawf nae, ngar shir ngae mq-ir tav jawr ma laer yawdovdov dov laer aernya jeq pyeuf mae. Teumirnae yagaq yawqghaq nav khoertav, Yawsanr Miqyaer toeqciv lafkhoer Aqda Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, Eqdi yarkmr khoer tiqpov parjawr-ir nya gharduq, parya gharduq yawqghaq nav khoertav, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr nae guiqlanq bifluf. Aqmeq.